Shwmae fab a chroeso mawr I taro gyda ni a. Wel heddi fi'n mynd I wneud darlleniad yr wythnos I chi, yr wythnos sy'n dechrau'r cyntaf o Rhagfyr 2025. Ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, sialens yr wythnos, a ni'n mynd I orffen gyda gair o gyngor wrth ysbryd am yr wythnos. So heddi fi'n mynd I ddefnyddio dec y Môr yw hwn, a mae lluniau lyflu ar yr cerdiau yma. So gewn ni weld, please, ysbryd. Ysbryd, allwch chi roi cerdyn am egni'r wythnos, yr wythnos sy'n dechrau'r cyntaf o Rhagfyr, please. A beth sy'n gyda ni yw'r 10 o ffyn. Mae'r 10 o ffyn yn gweud wrtho fi bod chi'n cario lot ar eich cefen ar y funed. Mae lot o ddyletswyddau ydych chi'n neud ar y foment, a chi'n gweld e'n anodd I gallu balans o pethau mas, Mae pobl yn gofyn lot ohonoch chi ar y foment, Mae lot o wahanol bobl yn gofyn lot o wahanol bethau wrthoch chi, a chi'n teimlo bod rai chi'n neud e gyd. Ond beth weden ni wrthoch chi gyda'r cerdyn yma, yw falle bod eisiau chi adael rai o'r dyletswyddau I fynd. Beth sydd ddim mor bwysig, gadewch nhw fynd, a newch y pethau sy'n bwysig I chi. A newch pethau sy'n neud i'ch calon chi'n hapus hefyd, Mae'n bwrw glaw yn ofnadw yma heddi, so os chi'n clywed y glaw, fi yn sori am na, sy'n lot allai wneud amdano fe heddi, gyda'r ffyn yma, mae eisiau chi, falle, edrych mas am beth chi'n gallu gadael mas o'ch bywyd, Mae lot ar eich cefen chi, chi'n cyrio lot ar y foment, a mae fe gallu bod yn ormodd I un person, So naill ai gadewch cwbl o bethau I fynd, pethau sydd ddim cweit mor bwysig, neu triwch ffindo rwy'n mewn I helpu chi gyda rai o'r dyletswyddau yma, So dyna egni'r wythnos. Diolch ysbryd. Gawn ni nawr, please, cerdyn, sialens yr wythnos. Beth yw sialens yr wythnos, please, ysbryd? Beth yw sialens yr wythnos? A sialens yr wythnos yw'r cerdyn marwolaeth, Pidwch ofni'r cerdyn yma. Mae'r cerdyn marwolaeth yn gerdyn da, mewn lot o ffyrdd, Fi'n gwybod mae rai pobl yn becso, maen nhw'n gweld marwolaeth yn y mas, maen nhw'n meddwl, mae rhywun mynd I farw, neu fi mynd I farw. Na, dwi ddim am na, Mae fe am newid. Newid yn eich bywyd chi. Falle bod chi'n newid y ffordd I chi'n edrych, Falle bod chi'n newid eich gwallt. Falle bod chi'n newid y ffordd chi'n siarad gyda pobl, Falle bod rhywbeth mawr yn eich bywyd chi'n newid, Falle bod pethau newid yn eich swydd chi, falle bod pethau newid yn eich bywyd personol chi, A hwn yw'r sialens wythnos yma. So'r sialens o'r garden yma, mae hwn yn gweithio fi, bod eisiau chi byd o becso am rhywbeth yn gorffen. So bydwch becso bod rhywbeth yn cwbla, Achos mae'n amser nawr I chi drawsnewid, Mae eisiau chi drawsnewid mewn I y llwybr newydd sy'n dod mewn I chi ar eich bywyd, So wythnos yma, pidwch bod yr ofan marwolaeth rhywbeth yn cwmpo mas o'ch bywyd chi, rhywbeth yn mynd o'ch bywyd chi, gadael rhywbeth ar ôl, Eich sialens chi yw I edrych ar, beth gallai newid, beth gallai wneud yn well yn y mywyd I wythnos yma. So dyna cerdyn sialens yr wythnos. Diolch ysbryd. Nawr den, gewn ni na'r gair o gyngor, please ysbryd. Gair o gyngor am yr wythnos sy'n dechrau'r cyntaf o Rhagfyr. Un grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube heddi. Gair o gyngor, please, am yr wythnos. Mae ffind yn eto fan hyn. So nawr mae'r 9 o ffyn wedi dod mas dy chi fel gair o gyngor. Nawr mae'r cerdyn yma yn sôn am ffiniau, So mae fe'n dod I pethau mewn lle I wneud yn siŵr bod chi'n iawn, So wedyn ni, taw gair o gyngor ysbryd wythnos hyn, yw bod eisiau chi roi ffiniau clir yn eich bywyd, So mae hwn yn dod nôl i'r cerdyn yma,
Okay? Chi'n neud gormodd ar y foment. Okay? Mae rai chi ddod i ffiniau mewn i wneud yn siwr bod chi'n edrych ar ôl eich hunan. Okay? Achos fi'n timlo fan hyn dy'r Darlleniad yma. Felly bod chi ddim yn edrych ar ôl eich hunan fel dilech chi ar y foment. Okay? A mae ysbryd yn gweud fan hyn, mae eisiau chi edrych ar ôl eich hunan. Mae rhywbeth yn goffod dod i ben wythnos yma gyda'r cerdyn marwolaeth yma. Okay? So wedyn ni un o'r pethau sy'n tynnu wrtho chi. Okay? Un o'r egniau yma sy'n cymryd fwy na maen nhw'n rhoi wrtho chi. Okay? A mae eisiau chi roi'r ffiniau lan a gwybod reit, sneb yn ei groesi'r ffin un gyda fi ar ragor. Okay? So fel fi'n gweud wythnos yma, mae'r 10 o ffin a'r 9 o ffin dych chi, okay? So mae'n rili bwysig wythnos yma i roi mewn y ffin, llinelle'r ffin, a pidwch gellwn i bobl croesi drostyn nhw, okay? Achos mae lot o bobl yn cymryd lot fwy onno chi fi'n timlo'r Darlleniad na sy'n gyda chi roi, okay? Mae rai pobl yn cymryd, a sneb yn rhoi nôl i chi, okay? So drychwch mas am na o'r wythnos yma. Okay, be fi'n mynd i neud nawr? Fi'n mynd i gymryd cwbl o gardiau i eglurhau tyma bach fwy, okay? A wedyn ni gewn ni olwg ar yr wythnos yn ei gyfanrwydd. Fi'n mynd i gymryd yr taro light seers fan hyn i just gadarnhau a eglurhau. I ni gael eglurhad ar beth sy'n mynd ymlaen wythnos yma, yr wythnos gyntaf o'r Rhagfyr. A mae hwnna mae'n dod mas, okay. A mae gyda chi'r, okay, mae gyda chi'r 5 o bentecle. Mae'r 5 o bentecle yn siarad am timlo mas o bethau. Okay? Chi ar yr ochr arall o rhywbeth. So, chi'n timlo fe sy'n chi ddim yn rhan o rhywbeth sy'n mynd mlaen. Okay? Gallai fod hwn yn eich swydd chi. Felly bod pethau mynd mlaen yn y gwaith gyda chi. A os bod chi'n timlo fe sy'n chi'n rhan o fe, mae pethau chi'n mynd mlaen, felly chi ddim yn gwybod am. Okay? Mewn perthynas, felly bod chi'n timlo wrth eich hunan, felly bod chi mewn perthynas, chi'n timlo'n unig yn y berthynas. Okay? A achos bod cyment ar eich cefen chi, mae cyment gyda chi wneud. Okay? Cyment o ddylai swyddau gyda chi wneud o hyd a hyd a hyd. A chi'n timlo fe sy'n chi'n wneud e gyd wrth eich hunan. Okay? So beth wedyn ni wrthoch chi wythnos yma yw chi ar allwedd i agor y drws na. Okay? Yr unig ffordd gall bethau newid yw bod chi'n newid e. Chi sy'n ar allwedd i'r drws. Chi gall agor y drws a gadael eich hunan mewn. A wedyn i fan hyn, rai o chi sy'n a lot o ddyletswyddau i wneud a sy'n helpu pobl lot. Felly, p'nau yn eich swydd neu yn eich bywyd personol, chi'n helpu pobl fi'n timlo. A wedyn ni, wel, mae eisiau chi ofyn i rwy'n i helpu chi gyda'r ddyletswyddau yn i gyd. Fi'n credu chi'n cymryd lot garmodd ar eich hunain na beth fi'n timlo o hwn heddi, okay? Fel fi'n gweud mewn swydd, felly bod eisiau chi gael rwy'n i helpu chi gyda'ch swydd, okay? Felly bod lot o wahanol, achos mae'r 10 ffonyn fan hyn, felly bod lot o wahanol rannau eich swydd chi, a felly gallech chi ofyn i rwy'n arall, neu cymryd rwy'n arno os oes busnes gyda chi, i wneud rai rannau o'r swydd na. Okay? So dyna'r egni'r wythnos, okay? A fel fi'n gweud, mae eisiau chi'n timlo fe sy'ch wrth eich hunan fan hyn, chi mas o bethau, okay? Chi mas yn yr oerfel. Chi sy'n ar allwedd i agor y drws a dod nôl mewn, okay? So mae popeth yn eich dilo chi, boys, okay? Okay, gewn ni eglurhad, please, ysbryd, am cerdyn y marwolaeth. So beth yw'r marwolaeth hyn, ydw i'n? Beth sy'n angen? Beth yw'r sialens hyn gyda'r cerdyn marwolaeth wythnos yma? Okay, a ni'n cael cerdyn lyflu mas, okay? Cerdyn yma yw'r brenhines o cwpanau. Na mae'r fenyw yma yn gwybod i theimladau. Mae'n berson sy'n edrych ar ôl pobl. Okay, mae lot o thema yn y Darlleniad yma. So fi'n timlo bod lot o chi yn edrych ar ôl pobl yn eich bywyd. Okay? Mae'n egni o gariad,
Mae'n egni pur y brenhines o gwpanau, A bod hwn yn dod lan yn eich challenge chi, wedyn ni bod hwn yn gweithio chi wythnos yma i edrych ar ôl eich hunan, Chi'n cymryd cymaint o amser, lot o chi sy'n gwylio heddi, chi'n cymryd cymaint o amser yn edrych ar ôl pobl arall, bod chi'n anghofio edrych ar ôl eich hunan, So mae'r cerdyn ma'n gweithio fi wythnos yma, eich challenge chi yw i edrych ar ôl eich hunan. Gadewch i rhywbeth i fynd a drychwch ar ôl eich hunan, Alle hon hefyd fod yn fenyw fel hyn sydd yn eich bywyd chi, Gallai fod yn fenyw sy'n edrych ar eich gôl chi, neu sy'n bod chi'n iawn, gallai fod yn fam, fy ngi, anti, rwy'n fel la, rwy'n sy'n, neu hyd yn oed ffrind, rwy'n sy'n meddwl lot amdano chi, rwy'n sy'n caru chi, So gallai fod angen i chi adael y person yma mewn i'ch bywyd chi. Pyn bod y person yn fyw neu wedi mynd draw i'r ochr draw, Mae pawb gyda ni o hyd, So gallai fod yr egni yna'n dod o'r ochr draw i chi mewn ffordd ysbrydol hefyd, So byddwch yn agored i'r fenyw yma. A fel fi'n gweud menyw, gallai fe fo'n ddyn sydd â lot o elfennau benywedd, diolch yn fawr Ysbryd. Gewn ni nawr, please, Eglurder am y 9 o ffyn. Eglurder am y 9 o ffyn. So, neges yr wythnos, please, Ysbryd. Gewn ni gadarnhad ar beth yw hwn, a Eglurder, please. A beth sydd gyda ni'r 4 o ffyn. Waw, mae lot o ffyn gyda ni yn y darlleniad yma. Mae'r cerdyn yma'n lyflu, Diolch am ni, achos mae'r darlleniad yn tyma bach yn drwm, Fi'n teimlo bod rai o chi'n mynd trwy lot yn emosiynol ar y funud, A mae'r cerdyn yma'n gweithio chi, waw, ar y diwedd bydd pethau'n troi mas yn lyflu, Mae'r cerdyn yma yn cerdyn o hwyl, mae'n cerdyn o ddathlu, So mae dathliad yn dod. So ar diwedd y cyfnod yma, le chi'n gorfod rhoi gadael rhywbeth i fynd, rhywbeth sy'n drwm ar eich cefen chi, chi'n trawsnewid eich bywyd, a chi'n mynd i ddod i ffiniau mewn, so nid yw pobl yn mynd i groesi'r ffiniau yn yr agor gyda chi, Mae pobl yn mynd i wybod pa mor bell allan wthio chi, A mae'r cerdyn yma wedyn yn gweud bod chi'n mynd i ddathlu ar diwedd y dydd, Mae rhywbeth nais yn dod i chi, mae dathliad yn dod i chi ar diwedd yr wythnos, so os gewn ni olwg ar y darlleniad yma ar ei gyfanrwydd nawr, wedyn ni, wel, mae rhaid bod chi yn sorto'ch hunan mas i wneud ar pethau hyn sy'n ddyletswyddau arno chi, So fel fi'n gweud, os ta gwaith yw triwch dod ar rwy'n mewn, chi gall newid hwn, Triwch dod ar rwy'n mewn i helpu chi. Neu triwch rannu gwaith mas, os oes tîm gyda chi. Rannwch y gwaith mas, Pidwch bod ar ofan gofyn am help fan hyn, Mae eisiau help ar lot o chi. A fel fi'n gweud, yn emosiynol i lot o chi, chi'n cymryd ar lot ar ben eich hunan, Mae eisiau chi nawr i edrych am ffordd i rannu'r dyletswyddau, rannu'r emosiynau, rannu pethau, gyda phobl wythnos yma. A mae challenge i chi wythnos yma yw i adael rhywbeth i fynd, Mae'n bwysig bod chi'n gadael rhywbeth i fynd, achos mae chi emosiynau chi'n bwysig a mae rhaid chi edrych ar ôl eich hunan. So gadewch pethau i fynd wythnos sydd ddim yn gweithio chi'r agor, Gadewch unrhyw beth sydd ddim rhaid i chi wneud, A sydd ddim yn dod â pleser i chi, a sydd ddim yn dod â emosiynau da i chi Gadewch i hwnna i fynd, achos mae rhaid nawr bod chi'n trawsnewid mewn i rhywbeth newydd, mewn i bywyd newydd, le byddwch chi'n hapus, a byddwch chi'n teimlo llawn cariad, llawn hapusrwydd, So na beth wedai fyna i chi. A wedyn,
gair o gyngor wrth ysbryd yw i roi mewn ffiniau, rowch ffiniau yn eich bywyd chi, pidwch gallwn ni bobl i groesi'r ffiniau, Mae'n rili bwysig achos mae rhaid bod chi'n cadw'ch hunan yn saff, mae rhaid bod chi'n cadw'ch hunan yn hapus, edrych ar ôl eich hunan, Achos ar diwedd y dydd, os neg eich chi'n hapus, os neg eich chi'n teimlo llawn cariad a yn hapus yn eich bywyd chi, beth eich chi'n neud yn eich bywyd chi, wel, at y pwy sy'n yn eich bywyd chi, wel, nag nhw'n mynd i gael hapusrwydd wrthoch chi, So mae'n rhaid chi edrych ar ôl eich hunan mwyn gallu roi i bobl arall, a fi'n teimlo, mae lot o chi'n roi lot i bobl yn y darlleniad yma, wythnos hyn. Ond ar diwedd y dydd, mae dathliad mynd i fod. So mae hwn mynd i ddod, beth chi'n gadael fynd ar traws newid hyn sy'n digwydd i chi wythnos yma, mae fe mynd i ddod ar dathliad. Chi'n mynd i dimlo'n well erbyn diwedd yr wythnos, Ac byddwch chi wedi sorto lot o bethau mas wythnos yma. Fi'n teimlo bod hi'n wythnos o sorto mas, A ar diwedd y dydd byddwch chi'n dathlu ac byddwch chi mor falch bod chi wedi wneud beth yw chi wedi sorto mas wythnos yma, Teimlo fe sydd dy rai o chi, felly bod chi'n sorto mas eich cartre. Felly mae lot o'n ni'n dod i addurniadau doleg lan ar y foment, A ni'n glanhau cyn bod ni'n rhoi nhw lan. So felly byddwch chi'n neud lot o bethau fel sorto bethau mas wythnos yma. Fi'n teimlo i rai o chi, Fel fi'n gweud i rai o chi, mae lot o ddyletswyddau yn o chi, mae rai chi rannu nhw mas, Gallwch chi byth cario ymlaen fel hyn, achos eich sialens chi yw stepo mewn i egni'r brenhines y cwpanau, a mae'r egni yma yn egni lyflu, a mae fe'n egni hapus, Mae rhywbeth fan hyn ddim yn neud chi'n hapus ar y foment, a mae rili angen i chi edrych arna a newid Mewn gyrfa, fel fi'n gweud, mae eisiau help yn o'ch chi yn eich gwaith, Triwch rannu gwaith mas, fel bod popeth ddim yn cwmpo arnoch chi os gallwch chi, Os ych chi'n rhedeg busnes, fi'n gwybod bod hwnna'n rhywbeth anodd iawn i wneud, Ond mae rhaid chi edrych ar ffyrdd felly i cael rwy'n i wneud felly cyfrifo yn y busnes i chi, lle bod chi'n wneud e gyd. Neu cael rwy'n i helpu chi mewn rwy ffordd arall wneud y cyfryngau cymdeithasol i chi neu rhywbeth fel yna, Dewch rwy'n mewn i helpu chi gyda peth yr pethau chi'n neud, Achos gallwch chi wneud popeth lan i dat bwynt, a wedyn ni boes chi'n mynd i, beth maen nhw'n gael fe'n Saesneg yw burn-out, A mae'n bwysig iawn er bod chi'n edrych ar ôl eich hunan, wythnos yma. A wedyn ni, os taw perthynas yw hwn, wedyn ni bod eisiau well balans yn y berthynas. Fi'n credu bod chi'n cymryd arno lot gyrmodd yn y berthynas, Mae eisiau rannu pethau mas yn y berthynas. A dechrau newydd gyda rwy'n, Dechrau newydd yn eich perthynas chi os chi mewn perthynas ar y foment. Os chi'n edrych ar perthynas, newch yn siŵr bod chi'n edrych am rwy'n sy'n mynd i roi balans i chi yn eich bywyd. Achos ar diwedd y dydd, os newch chi siŵr o'r pethau yma, newch chi siŵr o roi ffiniau lan os chi'n cwrdd â rwy'n newydd, byddwch chi'n dathlu ar diwedd y dydd, Mae'r cerdyn yma hyd yn oed gallu awgrymu priodas, So gallai fe fod berthynas hir dymor os ych chi'n edrych am gariad wythnos yma. Lyflu. So gobeithio bod hwn wedi gwneud synwyr i rai chi. Beth fi'n mynd i wneud na? Fi'n mynd i gymryd neges o'r yngylion i chi jyst i orffen y darlleniad i weld beth ysbryd sydd gyda ni orffen darlleniad wythnos gyntaf Rhagfyr 2025 am honna mae'n dod mas. So'r cerdyn yma yw cerdyn curiad y ddiar. So mae hwn yn gweithio chi timlwch curiad y fam a maen nhw'n siarad am mam y byd, Mother Earth fan hyn. A mae fe'n gofyn i chi arafu pethau, arafwch lawr. A mae fe'n gweud cymrwch amser mewn natur wythnos yma, So fel fi'n gweud, chi wedi bod yn cario cymaint ar y chefen, Mae'n amser na'r wythnos yma i gymryd mach o amser eich hunan, Cymrwch amser eich hunan i wella, i just fod, a cymryd
yr amser na i hunan wythnos yma. A os yw'n helpu chi fi mas am wac, cerwch mas, cerwch chi gerdded yn y goedwig, neu cerwch chi gerdded lan mynydd neu beth, okay? Drychwch ar natur, okay? Cerwch mas mewn i'r byd wythnos yma, a cymrwch amser mas, amser tawel i hunan. Dyna'r neges olaf i chi wythnos yma. So fi'n gobeithio wythnos yma, boys, bod chi mynd i gymryd yr amser na eich hunan, bod chi'n mynd i rando ar beth mae'r ysbrydolion yn gweithio chi wythnos yma, ac fi'n credu lot o chi really yn dod i ddiwedd beth allwch chi roi i bobl, okay? Mae eisiau amser mas ar rai o chi, okay? Amser mas i fod gyda hunan. Mae'n really bwysig wythnos yma, achos nag chi moyn cael y burnout, okay? So cymrwch ar amser na mas, a dodwch ffiniau mewn, okay? Gwedwch na, sy'n fi mynd i ddilod o hwn, mae rai ti ddilod yna, okay? Mae rai ti ddilod yr pethau yma. Ta pwy yw rein yn eich bywyd chi. Mae rhaid i chi rannu'r dyletswyddau, okay? Achos chi'n ei gormod ar y foment. A diwedd yr wythnos, mae'r cerdyn dathlu gyda chi, okay? So byddwch chi'n timlo'n well erbyn diwedd yr wythnos, okay? Wel, darlleniad eitha emosiynol wythnos yma wedyn ni, okay? Ond newch siwr fel fi'n gweud i gymryd yr amser na mas, okay? A edrych ar ôl eich hunan. Os gallwch chi beth roi i bobl os nag chi'n rhoi eich hunan gynta, okay? Os nag chi'n edrych ar ôl eich hunan. So, dyna darlleniad wythnos yma, bawb. Gobeithio bod chi wedi joio fe. Os i chi, cofiwch rhoi bawd lan a chofiwch dan ysgrifio ar sianel. Mae pob peth bach fel a'n helpu fi. A os i chi wedi joio'r darlleniad, rhowch neges fech isod i weid beth i chi wedi joio am yr darlleniad. A tan tro nesa, edrychwch ar ôl eich hunain, bawb, a welai chi tro nesa.